lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la ve hk'e le, tawˇ yaw maˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh nyi ma g'a luˬ g'a hpehꞈ bawˬ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ a ceˇ. Yaˇ pa taw leh yaꞈ nyi tawˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e htawnˍ ma hpehꞈ puiˉ le tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ kaꞈ teꞈ tuˬ te g'a ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ suh tuˬ ve kaꞈ te g'a ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve law. သေခြင်းနဲ့ ရှင်ခြင်း chi hk'aˬ teˇ laˬ ve le k'o k'o tawˇ yaw ve a cawˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ saˉ paˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ taˇ kehˇ teh leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve leh naˍ k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'o leuˉ leh, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ saˍ peˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ လွန်ထန်ထန် k'oˆ ve, lehˬ yawˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve, liꞈ chi g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, yawˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ liꞈ bvuhꞈ tuˬ ve, liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw tawˆ tuˬ ve chi awˬ hk'e, teˇ nyi taˇ vaˇ mui a leh, coffee teˇ hkehˇ peuˬ teˇ hkehˇ dawˬ leh mui a leh dawˇ nyi kaꞈ teˇ pawehˇ teˇ mehˆ kaꞈ teˇ maˇ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e kaꞈ dawˬ jiˇ awˬ paˇ lo mui a leh awˬ hk'e coffee kaꞈ dawˬ a leh, teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ hk'aw lo g'oˇ htuˇ teˇ pfuhˍ pfuhˍ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Tawˇ yaw ve a k'oˆ gaˇ na. Lehˬ, hk'e k'o, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e tawˇ yaw ve aꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve oˇ naˉ leh G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ceˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, chi G'uiˬsha ve tawˇ aꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve naˉ, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, to naˉ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpawˇ lo maˇ k'awꞈ k'ai-o law. Chaw yaˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh chaw yaˇ yaw ve tawˇ aꞈ te leh yawˇ chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw yaˇ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ htaꞈ feuˍ pehˬ g'a tuˬ awˬ pon le, tawˇ naˉ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ oˇ ve awˬ lawn te leh bvuhꞈ taˍ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ naˉ ve 10 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ lehˬ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ faˉ taˍ puiˉ a ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o tawˇ chi awˬ hk'aw leh k'o iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ a shuˍ ceˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o hk'e maˇ cawˇ ve aꞈ kaꞈ k'awꞈ beh faˉ ve naˉ leh, yaꞈ kuiˬ g'aꞈ maˇ hpeuꞈ tawˆ faˉ ve daꞈ shuˍ k'oˆ ve. Nyi ma teˇ maˬ hk'e tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 12 ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, maˇ dawˇ nyi leh yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htaw hk'a shuˍ shu htaꞈ naˬ piˇ lawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ chi awˬ hk'e shu htaꞈ k'awꞈ na-e la piˇ a ve ceˇ. K'awꞈ na-e la piˇ g'a ve naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ hk'aˬ laˬ leh k'o tawˇ a caˍ la ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi iˉ g'uiˬ caˇ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ naˆ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ g'a yaw cawˇ ve law. Yawˇ tawˇ g'a yaw tuˬ ve chi awˬ g'a maˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, a shu g'a maˍ tuˬ le k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw peuˬ a laˇ k'o hk'e lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, teˇ law peuˬ teˇ law g'a maˍ piˇ tuˬ, maˇ g'a maˍ piˇ sheˍ. Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo hkui piˍ taˍ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi maˇ g'a maˍ sheˍ pa taw leh, jeˬ cha ve htaꞈ shuˍ ve law tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve law. Yaꞈ pa tawˇ yaw ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ naˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ k'o naˉ, lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e maˇ yaꞈ taw ce le. Awˬ lawn k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ yawˇ Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca maˍ piˇ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve k'oˆ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ pa taw leh, liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, saˍ laꞈ lonˉ Simonˍ paoˍ hkanˇ e bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ lawn shehˆ law k'oˆ taˍ ve law. Awˬ lawn peu teˇ law chi a ma le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce, teˇ nyi teˇ nyi tawˇ shehˆ ceuˬ yaw chehˇ-aw ce. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi teˇ nyi tawˇ yaw chehˇ ve maˇ jaˇ, ca g'aw nyi maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha saˍ yaˇ shehˆ ceuˬ te leh tawˇ yaw chehˇ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ awˬ lawn teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw chehˇ ve ceˇ. Mawꞈ k'aw. Hk'e k'o yaꞈ sheh nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi taˇ vaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ maˇ jaˇ, shu aꞈ kehˉ ka tiꞈ maˇ jaˇ ve chaw mawꞈ k'aw hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ pawˆ hk'e hk'e mawꞈ k'aw hk'e noˆ saˇ awˬ shiˍ naˇ lehˬ, maˇ yaw kuiˬ maˇ yaw cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaw tawˆ e ve hk'e le, yaw cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw haˆ ve cawˬ ve. Awˬ yaw k'ai leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ maˇ ca ca te leh, yaw k'ai ve teˇ nyi teˇ nyi yaw kaꞈ maˇ huiˍ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve. Kanˉ maˇ jaˇ mawꞈ k'aw chi. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ suh tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ve chaw mawꞈ k'aw te la ve ceˇ. Le, suh maw maw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ g'a suh tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ keu piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve kaꞈ mawꞈ k'aw hpehꞈ ve ceˇ. Le, yaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi, ngaˬ hui ve ha tehˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw yoˬ, ngaˬ hui ve ha tehˬ. Le, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkeu piˇ lawˬ ve aˬ miˍ htaꞈ shuˍ ve kaꞈ ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hpehꞈ ve ceˇ. Le, k'aoˍ la ve le k'oˆ k'o, tawˇ a la ve naˉ. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ lonˉ ma teh leh k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ taˍ ve tawˇ chi awˬ k'aoˍ la ve le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo la tuˬ ve ceˇ. G'uiˬsha chi kanˇ paˆ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve pa taw leh, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve chaw nyiˇ yehˬ cawˬ law. 16 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ yehˬ chi awˬ hk'e, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve htaꞈ veuꞈ taˍ ve Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ nyiˇ g'aˇ cawˬ hk'e Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, a shu htaꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ nehˬ chaw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e le, awˬ hk'aˇ gu leh maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ hpu shi ca chehˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ veuꞈ a ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nyi naˆ meuˉ lehˍ ve hpa htaꞈ veuꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ Pawˇluꞈ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ ca na la nyi ta nyi la na nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ hpaw piˇ ve le. Pawˇluꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw leh yawˇ chi aˬ ma te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn yawˇ shiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ la g'a ve hk'e le, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ mawˉ te puiˉ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ geh ve, neˇ geh pa taw leh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi neˇ oˇ ve g'aꞈ tawˆ piˇ pa taw leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chi lehˬ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ laˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ liˇ htaꞈ ca te la ve pa taw k'oˆ leh, le, yaꞈ sheh htaˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ g'awˬ hpeh yuˬ leh awˬ hk'e le, fawˉ mehˍ piˇ ve le, dawˆ piˇ ve, chaˇ naˆ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh awˬ hk'e suhˉ jehˬ piˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ yawˇ nehˬ chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a geh ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ htaꞈ yuˬ keu piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ hk'e shehˍ k'aw hkui gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi aˬ htoꞈ ma te le, kanˉ nyiˇ ceuˬ te ve law. Teˇ ceuˬ awˬ hk'e le G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw aꞈ cuˇ ve. Yaˇ pa taw leh bon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le yawˇ nehˬ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve, shu fawˉ mehˍ piˇ pa taw teˇ to teˇ leh kaꞈ naˬ jaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve, yawˇ nehˬ chiˇ mvuh hkawˇ cawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ mehˆ teˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ miˬ hiˆ la ve yoˬ. Miˬ hiˆ la ve pa taw htawnˍ yehˬ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ chi paˇ leh, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hpaw laˇ ve teˇ hk'e le htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh keu sheh lo keu, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ e oˬ heˆ le. Htawnˍ hoˉ chi awˬ teˇ pawˆ teˇ hui taw la leh, yawˇ pfuhˇ a ve aˉ htawnˍ g'awˬ tawˆ leh hk'e a ma te le, yawˇ hk'a yawˇ juˆ pehˍ a tehꞈ te chehˇ ve. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Heˇ, teꞈ chiˉ taˇ te. Taˇ dawˆ pehˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ, ngaˬ hui teˇ kaˬ maˇ k'ai chaw chehˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ awˬ hoˉ chi teˇ g'aˇ chaw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ mehˆ hkui paˇ lo bon sheˍ leh hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ce le. Teꞈ chiˉ kaꞈ aˉ g'a maˍ shiˍ ve awˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ chaw, htawnˍ awˬ hk'aw lo ceh tuˉ e g'a chehˇ htaˇ, Kaˇ nyi ceuˬ ceh te ve, teˇ ceuˬ awˬ hk'e bon lawˬ ve, teˇ ceuˬ awˬ hk'e chiˇ mvuh ve, chi nyiˇ ceuˬ te piˇ a pa taw htawnˍ miˬ hiˆ la leh htawnˍ yehˬ miˉ hpawnˬ hpaw la leh awˬ hk'e le, chi hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw a shu te ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ caˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hoˆ chi teˇ g'aˇ le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 31, yawˇ huˉ maˬ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huˉ maˬ lehˬ htawnˍ awˬ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ htawnˍ awˬ hoˉ chi awˬ shiˍ tawˆ e leh awˬ hk'e, shu dawˆ piˇ a ve pa taw leh naˆ tsuhˇ keu piˇ ve awˬ to aꞈ naˆ tsuhˇ keu piˇ ve hk'e le, aˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te tcuh laˇ chehˇ le, mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ maˇ maˇ yehˇ tcuh laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve nehˬ siˉ viˉ, ngaˬ hui ve aˬ hpoehˇ choˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˍ taˍ naˍ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ awˬ ti lo k'ai leh hk'e maˍ maˇ puiˉ le, maˇ maˍ g'a taˍ, maˍ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'o sheˍ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh awˬ hk'e vuiˇ kuiˬ lo maˇ dawˇ nyi leh, chaw chehˇ leh awˬ hk'e mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi k'aˬ nyi pawˆ kanˉ te taˇ le. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh teˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon bon hk'aˬ nyi pawˆ lawˬ piˇ cawˇ le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a ve pa taw leh, le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh k'oˆ leh hk'aˬ nyi pawˆ pawˆ chiˇ mvuh chehˇ le. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ laˇ, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ yaw kuiˬ maˇ yaw cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yaw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hkui chehˇ laˇ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ ehˉ 22, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ tawˇ yaw taˍ ve hk'e g'a caˇ tuˬ ceˇ. နောဧအသီးကို စားရမယ် le. Chi k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma k'o k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ yaw ve tawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi mawꞈ k'aw htaꞈ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw puiˉ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw g'a tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'a shuˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ceh chehˇ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ piˇ ve laˇ. A leh yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ cuˬ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw tiˉ cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, taˇ yaꞈ taw chi. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve taˇ yaꞈ taw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chaw hk'e mawꞈ k'aw htaꞈ g'a cuˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw a ma leh k'o, laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh tawˇ g'a yaw ve ceˇ. Laꞈ sheh le, ngaˬ hui teˇ to ma awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ kanˉ maˇ jaˇ ve chaw laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkui sheh maˇ cawˬ. Hkui sheh maˇ cawˬ kaꞈ hkui sheh awˬ ta kaꞈ laꞈ sheh chi kanˉ g'a te ve, laꞈ sheh chehˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ chehˇ leh awˬ hk'e kanˉ g'a te leh pa taw leh, le laꞈ sheh chi kanˉ te maˇ jaˇ, kanˉ g'a te maˇ jaˇ. Laꞈ sheh kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi a ma te leh piˇ laˇ ve le. A dawˇ nyi cawˬ e laˇ. Le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 10 nawˬ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 11 nawˬ cawˬ ve ngaˬ hui laꞈ naw teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a laˇ ve, tcuhˉ a laˇ ve laꞈ sheh nyi paˇ htaꞈ g'a tuˬ ve laꞈ sheh htaꞈ piˇ a laˇ ve chi htaw ma te tuˬ le. Le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 90 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ naˇ, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leuˉ leh awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh piˇ a laˇ ve ceˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ, a laˬ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ naˇ k'ai ve yaˇ miˇ hk'a shuˍ, mvuhˇ shawˉ tuˉ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ shehˍ. Aˬ htoꞈ ma tiˉ te le k'oˆ k'o, laꞈ sheh te leh yawˇ kanˉ g'a te ve le. Yehˬ k'a yaˇ awˬ pon te ve, yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ pon te ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon kanˉ te ve, laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'a te ve. Hk'e pa taw leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi awˬ hk'e laꞈ shehˍ kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇbeˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Taˍbiˇtaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le, Eˍlaˍshaˆ hkawˇ k'o hk'e Dawˍkaˍ meh ve law. Le awˬ laꞈ g'awˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e htaꞈ ma te le, yawˇ a shaꞈ te chehˇ htaˇ, Daˍviˆ kanˉ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve te ve ce. Aˬ htoꞈ ma a cuˇ le, laꞈ shehˍ nyiˇ paˇ a cuˇ ve kanˉ te ve ce. Yaˇ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ laꞈ shehˍ nyiˇ paˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma piˇ a le, laꞈ shehˍ hk'aw lo g'oꞈ teˇ hk'awˇ tiˉ piˇ a ve, g'oꞈ le. G'oꞈ oˇ ve yuˬ leh g'oꞈ piˇ hk'a dehꞈ shia leh awˬ hk'e, hpa teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ yoˬ nehˇ leh hk'e aˉ poꞈ veuꞈ k'a tawˆ leh awˬ hk'e, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ piˇ a ve law. Tanˇ piˇ a ve le, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shiˍ teˇ hpaˍ piˇ a ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve chaw hk'aw la leh k'o, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo co g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ k'o te leh yawˇ g'awˇ leh, Daˍviˆ kanˉ te ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ pa taw teˇ nyi gaˬ leh yawˇ suh ve ce. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ leh, yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ awˬ na teˇ bawehˇ chi taˍ piˇ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Luˇdraˆ venˇ awˬ hk'aw lo leh chehˇ a taˍ ve gaˬ la-o ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ le, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ hpehˇ peuˬ leh ca kuˬ tcuh ve le. Awˬ lawn k'o, Taˍbiˇtaˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve suh ve pa taw leh, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hpoˆ hawˬ chehˇ ve law. Maˇ suh tcuh gaˇ. Awˬ lawn pa taw leh yawˇ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve pa taw leh maˇ suh tcuh gaˇ. Yaˇ pa taw leh ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma haꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ htaˇ a shu gaˬ leh k'o, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ gaˬ la ve le. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ leh hk'e hkui tcuhˉ te leh G'uiˬsha, Peˍtruˆ chi bon lawˬ ve ce. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e suh awˬ suh ku hpawˇ lo hpfuhˇ leh awˬ hk'e le laꞈ sheh ce leh, Taˍbiˇ, htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Taˍbiˇtaˆ-oˬ, toꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ hpaw la ve ce. Mehˆ shiˍ hpaw la ve geh teˇ geh yawˇ g'a te le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ, Peˍtruˆ chi awˬ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ g'awˬ tu piˇ leh awˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh teˇ geh le, Dawˍkaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ a piˇ ve, a shaꞈ teꞈ la-oˬ ve k'oˆ gaˇ daˇ. Bon lawˬ ve pa taw leh, Peˍtruˆ bon lawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ bon lawˬ pa taw leh, Taˍbiˇtaˆ meh ve Dawˍkaˍ suh leh teꞈ tu la-oˬ ve le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ a piˇ ve. Chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu awˬ pon dawˇ law kuiˬ teh leh, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon piˇ ve chi awˬ hk'e, shu awˬ pon dawˇ nyi k'oˆ ve law le, chaw gaˇ keu tuˬ ve daꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo htaꞈ k'oˆ taˍ leh tawˇ naˉ ve 11 25, shu awˬ pon dawˇ law kuiˬ teh leh tanˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ce. Tanˇ piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Piˇ ve leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon oˬ ve k'o teˇ g'aˇ le shiˍ ve, piˇ k'oˆ ve, piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha ce awˬ hk'aw htoꞈ ma k'awꞈ g'a laꞈ tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ lo, uiˍ la daꞈ la tuˬ ce. Nawˬ shu htaꞈ ga piˇ ve hk'e le nawˬ loꞈ la teˇ nyi shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo htoꞈ ma htaꞈ cuˇ le k'oˆ k'o, laꞈ sheh htaꞈ cuˇ tcuh la ve yoˬ. Yaˇ pa taw Yawˇbeˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ leh hawˬ chehˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Le, G'uiˬsha geh lo ve co ha, Dawˍkaˍ ve co ha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw lo hkehˍ chehˇ ve, ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve chi htaꞈ shi mehˆ laˇ tuˬ awˬ pon mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve a shu kaˇ le, G'uiˬsha kaˇ le. Yaˇ pa taw leh yawˇ daꞈ ve kanˉ te leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a ceꞈ piˇ a laˇ ve mehˍ laˇ. Htoꞈ ma tiˇ tuˬ awˬ pon le, laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh kanˉ te k'oˆ ve, kanˉ maˇ maˇ te ce. Le, kanˉ maˇ te ve chaw chi chaw bawˬ bawˬ ve pa taw leh awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve laˇ laˇ. Yaˇ pa taw leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui laꞈ sheh nyiˇ paˇ htaꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ a laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve le, ဝါသနာ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve nyi ma pfuhˇ ve a shawˉ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh ngaˬ hui ve laꞈ sheh te leh Dawˍkaˍ hk'a shuˍ kanˉ g'a te ve, leh mawˇ tawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve law k'o mawˇ hk'a dehꞈ g'a tawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ a pehˍ saiˍ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shawˉ puiˉ a ve cuˇ yiˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh design hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ mawˇ hk'eun teˇ hpaˍ te tawˆ a laˇ ve, miˉ chaw te tawˆ a laˇ ve, a laˬ aˉ poꞈ ve k'aˇ te tawˆ leh uˉ tcuhˍ tawˆ g'a ve htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ceh teˇ meh shu mvuhˇmiˬ hk'a lo gaˬ ve hk'aw la ve le k'oˆ k'o, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ te tawˆ a ve, caꞈ tawˇ puiˉ jaˇ law le, laꞈ meuˇ te puiˉ jaˇ law le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e laꞈ shaˉ maˇ te ve le, laꞈ shaˉ maˇ te ve pa taw leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ nyi pon teˇ nyi paˍ yaˍ te leh awˬ hk'e le, yehˬ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ceˇ hu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e tiꞈ caˇ hk'a caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'ai maˍ ve shehˇ ve kanˉ te ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'ai leh shu htaꞈ ga ve, taˍ iˉ naꞈ iˉ hpawˇ lo chehˇ leh shu htaꞈ ga ve, k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma te le k'o, laꞈ sheh nyiˇ paˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'a te ve. Uiˍ la tu la awˬ bon hpyawˇ toˇ tehˆ tuˬ awˬ pon, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ chi taˇ leuˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o neˇ chi chaw yaˇ hpehꞈ leh ca dawˇ kuiˬ puiˉ-a. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca k'a yuˬ-a ve, ca k'a yuˬ piˇ-a leh, maˇ te cawˇ-e leh ca htaˇ shu-e leh ce-a laˇ k'o, a loˉ laꞈ sheh chi k'oˆ laˬ hkiˬ tuꞈ hk'e yoˬ. A shu aꞈ keu le, a shu yawˇ ve laꞈ sheh yawˇ k'awꞈ keu chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ ce leh, laꞈ hkehˇ yuˬ tcuh leh hpeh shu-e leh laꞈ hkehˇ k'oˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ laꞈ sheh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ tawˆ baˬ laˇ paˇ mehˍ. Chi awˬ chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hpehꞈ ve le. Leuˉ-a ve hehˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh awˬ bon maˇ maˇ naꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ ve laꞈ sheh yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ leh, lehˬ seꞈ kanˇ ve ceˇ. Laꞈ sheh nyi paˇ yuˬ leh teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ, teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ g'a te ve, nawˬ chehˇ kuiˬ ceh te, laꞈ sheh nyi paˇ ceh cuˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui LBC ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na daꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, budget awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ uiˍ chaweh leuˉ leh leuˉ leh teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ te k'ai tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha awˬ moˍ awˬ hpaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ k'aˉ liꞈ teˇ hpaˍ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shu shiˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve g'a te tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve, teˇ shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve nyi taˇ na teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ve, teˇ shiˉ le le shaw chehˇ ve aˬ paˇ seˍ aˬ luˬ ngeuˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a keu chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ law peuˬ teˇ law htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ lawn hteꞈ leh tanˇ ve luˬ ve htaꞈ g'a te chehˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi aˬ htuˉ awˬ nyi mehˍ k'oˆ leh sheh htaˇ ngaˬ hui shaw k'ai taˍ ve, shaw taˍ ve hpu tanˇ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ hpaweh choˆ teˇ caˉ te leh, neˬ siˉ ve teˇ caˉ te leh awˬ hk'e aˬ hpaweh choˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ, shu ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a ciˉ ceh tiˉ keu taˍ ve htawˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ te leh teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh neˬ siˉ ve hiˉ maˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e aˬ hpaweh choˆ lo te leh awˬ hk'e, k'ehˬ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ le, suhˆ tiˍ-a ve laꞈ sheh G'uiˬsha maˇ g'euˆ gaˇ. Chi leh awˬ hk'e tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha g'euˆ gaˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ a ciˉ ceh tiˉ g'a tanˇ piˇ-a mehˍ k'oˆ ve nyi ma taˇ luˬ ceˇ. Nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e tanˇ piˇ-a. Hk'aˬ ma cawˬ k'o chi ma tanˇ piˇ-a. Shu nyi leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ceh taˇ te ceˇ leh, hk'aˬ ma cawˬ k'o chi ma tanˇ piˇ-a. Nyi ma kaꞈ taˇ luˬ ve hk'e le, maˇ luˬ ve hk'e le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, i ve maˇ ve, a yeˇ uiˍ ve chaw ngaˬ hui tanˇ piˇ-a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon tanˇ piˇ-a ve chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Kehˉsaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ, maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh lo gaˬ ve ceˇ. Anˇ jaˇ mehˍ le a laˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh maˇ gaˬ hehˉ laˇ. Chi ma ma teˇ cawˇ sheh sheh lonˉ g'awˬ lawˬ k'ai kaꞈ, hk'aˬ nyiˇ hkawˇ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ mehˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw ce. Chi pa taw yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha geh lo gaˬ ve k'o naˇ, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha yawˆ yan tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw a shu hk'e yawˇ ceh g'a te ve le. Shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a tuˬ, maˇ g'a faˉ, maˇ g'a neˉ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ hk'e le maˇ g'a heˍ a laˇ. Faˉ ve heˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'e, aˬ htoꞈ ma tiˉ laˬ leh k'o, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'eun piˇ laˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, laꞈ shehˍ nyi paˆ cuˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ leh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ laꞈ shehˍ nyi paˆ te leh kanˉ te ce. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ cawˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw ce. A shu awˬ pon le, shu awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ yehˇ chehˇ ve, yehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e a laˇ, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ naˇ, htoꞈ ma k'oˆ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ. Ngaˬ a shaꞈ kaꞈ iˉ jaˇ sheˍ k'oˆ ma tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve ce. Ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, a shaꞈ kaꞈ iˉ jaˇ sheˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ce htoꞈ ma k'oˆ leh k'o, nawˬ maˇ kuiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve, nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ ngaˬ tcuh kaˍ paˍ te tuˬ leuˆ yuˬ ve ce. Hk'e k'o, yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ kuiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ, chaw chi teˇ g'aˇ, chaw chi ma teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ te tuˬ k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo taˍ leh leuˆ a ve ce. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha chi oˇ teˇ yanˇ taˍ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui geh lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ gaˇ naˇ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve, ngaˬ a shaꞈ iˉ jaˇ sheˍ ve, ngaˬ mawˇ la ve, ngaˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve, ngaˬ maˇ maˍ puiˉ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh kanˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ keu laˇ ve pa taw leh g'aˇ uiˍ la leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ haˉ paw hpehꞈ ve k'o, shu mawˬ laˇ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh leuˆ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma ma daꞈ jaˇ ve le k'oˆ ve chi shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ce. Awˬ lawn k'o, Ruˇhtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Ruˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve Nawˇmiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha shiˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ te leh awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ g'a ve, Awˉraˍpaˆ leh Ruˇhtaˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ g'a ve, lehˬ teˇ nyi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, lehˬ Nawˇmiˆ ve shehˍ hpaˇ kaꞈ suh ve hk'e le, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ miˇ awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ Ruˇhtaˆ, Nawˇmiˆ chi htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui nehˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ geh teˇ geh k'awꞈ k'ai leh yehˬ k'a k'awꞈ ca lo kaꞈ oˇ kaˬ lo k'oꞈ e leh kanˉ te teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a gu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ teˇ awˬ hk'aw lo Awˉraˍpaˆ chi yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ Ruˇhtaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ k'oꞈ e tuˬ ve nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ chiˇ taˇ k'oˆ laˇ ce. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ le le lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ ce. Nawˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ suh kuiˬ awˬ ti lo nawˬ geh teˇ geh suh ve hk'e le, suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o nawˬ leh ngaˬ leh yuˬ hpaˆ tuˬ a hkaw maˇ cawˬ le. Nawˬ leh ngaˬ leh g'a hpaˆ daꞈ puiˉ la G'uiˬsha ngaˬ hkui laˇ piˇ, suhˉ jehˬ laˇ piˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Nawˇmiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tiꞈ taˍ ve, shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, lehˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha. Oˇ ve G'uiˬsha Nawˇmiˆ yawˇ g'a ve hk'e le, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Ruˇhtaˆ kaꞈ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˬ maˇ hkehˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, Nawˇmiˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Lehˬ Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ lo k'o kaꞈ, lehˬ Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ a ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yaˇ nehˬ chi, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, lehˬ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo, jawˇmawˇ a ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a peu ve mehˍ. Jawˇmawˇ a maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve chaw yoˬ law k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu leh awˬ hk'e, zuhꞈ suhˍ tuˬ ve g'a hkanˍ ve, cheꞈ caˇ tuˬ ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e yawˇ kawˆ la k'o k'o maˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, oˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ teˇ nyi ve shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˇ leh hk'e yawˇ bon lawˬ ve, te kuiˬ te cawˇ ve chaw yawˇ ve G'uiˬsha ceh yawˇ g'a ve naˉ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ oˉ k'oˍ peu g'a tuˬ le. Oˇ ve htaꞈ awˬ lawn te leh maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ venˇbaˆ ca ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yawˇ ve G'uiˬsha teˇ k'oˍ pui chehˇ ve, jawˇmawˇ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve aˬ miˇ hk'a dehꞈ htoˆ piˇ a kaꞈ maˇ te ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw leh, aˬ miˇ htoˆ a ve hk'a shuˍ, taˍ te leh k'oˆ k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ k'o nyi ma maˇ sha. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ jawˇmawˇ chi htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ nehˬ yaw daꞈ ve Daˍyeˍlaˆ, Daˍyeˍlaˆ neˇ leh Daˍyeˍlaˆ te tawˇ yaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Daˍriˆ chi htaꞈ maˇ k'oˆ leh, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daˇ caˬ shiˆ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ga laˇ-oˬ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a-oˬ laˇ ce. Oˇ, miˬ k'oˍ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve Daˍyeˍlaˆ-oˬ, laˇ caˬ shiˆ lonˉ laꞈ meh laꞈ sha hk'a biˇ chehˇ ve naˉ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ nawˬ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ oˇ laˇ caˬ shiˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la g'a k'oˆ leh k'o, jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve le. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, nawˬ co zaˬ cawˬ piˇ le. Laˇ caˬ shiˆ lehˬ ngaˬ maˇ g'a cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpeh peuˬ la leh, laˇ caˬ shiˆ ve meuˇ k'awꞈ htaꞈ mawꞈ k'aw htaꞈ oˇ tsuhˇ taˍ ve ce. Chi pa taw leh ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te yaꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha shehˍ ve pa taw, laˇ caˬ shiˆ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ vaˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve hk'a shuˍ, liꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ htawnˍ ma k'awꞈ k'oˆ le, liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ mehˍ. Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan mehˍ. Yawˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ te maˇ g'a. Yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ mehˉ k'ai tuˬ te tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ anˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha ceh tiˉ pawˆ tiˉ yuˬ loꞈ e piˇ ve law, beuˆ loꞈ e piˇ ve. Chi pa taw leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e a ma te la k'o k'o, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hpeuꞈ tawˆ la, teˇ law peuˬ teˇ law teˇ law peuˬ leh hpeuꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ chaweh naꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve, liꞈ shuˉ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai taˍ ve Piˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, 421 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ tcuh yaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ ceˇ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma g'aˇ-oˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ ma g'aˇ va chehˇ le, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ-aw laˇ maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuh yaˇ Peˍtruˆ chi chi hk'e k'oˆ ve. Oˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ maˍ piˇ tuˬ le. Lehˬ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e, bon lawˬ chehˇ ve, bon laˬ ve koˍ viˉ g'uˇ suhˍ paˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve, g'a k'ai ve k'oˆ ve awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ geh g'uˇ suhˍ lo k'aw jaw leh hoˉ leh bon maˇ maˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ g'oꞈ pa lonˉ mvuh jaˇ. Oˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh oˇ hk'e yehˬ miˉ hpiꞈ ehˉ chi nehˬ hpaw la ve oˇ boˆ loꞈ e leh oˇ paˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ g'a k'ai ve. Ngaˬ hui piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve htawnˍ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ leh aˬ hkaˍ ma maˇ maˇ caˇ law. Htawnˍ ma te chehˇ le k'oˆ ngaˬ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ hkaˍ pa teˇ hpaˍ hpoˆ tawˆ a chehˇ a laˇ ve. Lehˬ htawnˍ ma te leh nawˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo g'a loꞈ e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, bvuhꞈ puiˉ ve hawˇ ve pa taw leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e chaw hawˉ caˇ ve k'oˆ leh yawˇ a chiˇ pfuhˍ laˇ ve pa taw htawnˍ hk'aw loꞈ la ve k'o naˉ, awˬ lawn laiˉ law cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve bon lawˬ piˇ taˍ ve chaw hk'e teˇ nyi gaˬ leh, awˬ baˬ lo aˬ hkaˍ ma a viˉ ma lonˉ teˇ g'aˇ leh mawˬ daꞈ ve, chu peꞈ te leh awˬ suhˍ shaˍ kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, saˍ laꞈ ma nawˬ yawˇ maˇ nawˇ laˇ. A nawˇ k'oˆ ma, ponˬ laˬ ve yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ nawˬ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve, yawˇ hui htaꞈ bon lawˬ taˉ laˇ ve k'oˆ ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ taˉ laˇ ve, yawˇ maˇ te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ pfuhˍ laˇ leh yawˇ g'a loꞈ e ve k'oˆ ma. Chi pa taw chi kuiˬ yawˇ k'awꞈ tawˆ la leh hk'e iˉ shiˍ meuˇ ceˇ tuˬ leh taˇ chi le leh iˉ shiˍ bvuhˬ hawˇ ve daiˬ lonˉ teˇ maˬ yawˇ hpaw leh awˬ hk'e yawˇ kanˉ te chehˇ ve hk'a caweh paw sha la law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui yaw aˉ ve maˍ aˉ ve tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ aˉ ve bon hkawˇ lawˬ piˇ aˉ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ hk'e, k'awꞈ tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ uiˍ la maˇ la chehˇ ve law k'o chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw shinˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ le k'ai chehˇ ve chaw naˬ ca nyi chehˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ na chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma tiˉ g'a htoꞈ g'a mawˬ daꞈ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh aꞈ, g'oꞈ hkeh teˇ naˇ naˇ te htu htu leh teˇ kaˆ kaˆ lonˉ chaw hpehꞈ ve aˉ mvuhˇ hkeh teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, kawꞈ nehˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ shi teˇ hpaˍ, shinˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ paˉ hpawˇ lo bon yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ chehˇ k'o hk'e yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi a ve law. Yaꞈ nyi bon yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha lehˬ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi a ve law. Yaꞈ pa taw cawˬ paˉ lo bon lawˬ piˇ paˉ taˉ peuˬ k'o hk'e ca kuˬ la ve, a viˉ ma-oˬ, Yawˇ hui aꞈ kaꞈ bon a ciˉ lawˬ a k'oˆ ma k'oˆ ve, laꞈ sheh k'o cawˬ hk'a biˇ biˇ tsuhꞈ ve le. Hk'aˬ te leh le nawˬ k'oˆ ve, lehˬ shaˉ tsuhˇ jaˇ, chi shaˉ tsuhˇ jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ. Chi pa taw leh bon lawˬ a tehꞈ k'oˆ ve naˉ, nawˬ hk'aˬ ve G'uiˬsha g'aˇ va le k'oˆ k'o, yawˇ pehˇ hawˍ tuˉ ve ce. Pehˇ hawˍ tuˉ ve pa taw leh oˇ hk'e ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve ce. Yawˇ hui yawˇ aꞈ bon lawˬ piˇ naˉ, bon lawˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn yawˇ aꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, oˇ hk'e te peuˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ maw teˇ pawˆ maˇ maw teˇ pawˆ chi hk'e g'a hpuˇ ve, teˇ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Shiˉ awˬ k'ai leh yawˇ loꞈ ve yawˇ nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ pa taw G'uiˬsha piˇ a ve, bon lawˬ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ naˬ htaˇ gawˬ htaˇ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve chi ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ leh, shu aꞈ peuˬ maw piˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ a jaw le. Kanˉ haˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ haˍ ve pa taw leh awˬ hk'e yehˬ k'a shiˍ maˇ pyeˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve mehˍ. Teˇ co e teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw ngawˇ maˇ te leh maˇ maˍ sha ve htawˇ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon aꞈ pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon k'oˆ leh, G'uiˬsha aꞈ chiˇ leh awˬ hk'e shu aꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw teˇ maˬ le shaˉ hkiˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ pawˆ hkanˍ maˍ piˇ jaw le. Yaˇ pa taw leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi le, vuiˇ kuiˬ lo taˇ k'ai. Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ leh shu aꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ a ce. Htaꞈ ma htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ a le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw tuˬ leuˆ yuˬ a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e laꞈ sheh nyiˇ paˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve, daꞈ ve kanˉ te ve, shu aꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, shu aꞈ ga piˇ ve hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le laꞈ sheh htaꞈ G'uiˬsha taˍ laˬ taˍ piˇ a laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve g'aˇ ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu aꞈ peuˬ maw leh chiˇ maˍ piˇ g'a ve, tawˇ yaw piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ yaꞈ taw. A laˇ k'ai leh ca maˍ ve awˬ yanˇ cawˬ k'ai htaˇ, Roˉmaꞈ ve awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ a k'oˆ le k'oˆ le, ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 16, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le aꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, a shu yawˇ te puiˉ te g'a ve hk'e le, te puiˉ te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ leh teˇ ceuˬ laꞈ g'a k'oˆ a teˇ ceuˬ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te g'a veuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui 10 pawˆ biˇ ve yaˇ nehˬ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'a iˍ daꞈ taˍ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ tcuh ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaˇ htaˇ ha lehˬ te hpehꞈ tuˬ, co caˇ ve yaˇ nehˬ hui teˇ geh hpaw laˇ, ha pehˇ nuˇ nehˬ ve hk'aw Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˍ hkiˆ hkanˍ-oˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ leh peuˬ ve shiˍ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh, teˇ shiˍ uˉ tcuhˉ htaˇ g'a tuˬ, awˬ pon yawˇ kaꞈ htaꞈ cuˇ caˇ teˇ sheˍ, cuˇ caˇ teˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yawˇ ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, cawˬ daꞈ hui daꞈ ve hk'aw Yeˍsuˆ awˬ bon shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha geh teˇ yanˇ bon lawˬ ve hk'aw, ve ve hk'a g'a tuˬ jawˇmawˇ laˇ ve kaꞈ htaˇ g'a cuˇ yaˇ, htaˇ g'a cuˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve hk'aw, awˬ g'uˇ suhˍ beuꞈ k'ai g'a ve, co caˇ ve Hkriꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ pon yawˇ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve hk'aw, yawˇ kaꞈ htaˇ teˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ le, oˉ k'oˍ lo oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve chi cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh k'aw jaw hk'aw lo chehˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ la chehˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui htaꞈ htaˇ po htaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ caꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˉ ve tiˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 291 hpehꞈ ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 291. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ geh teˇ caˉ bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui bon lawˬ chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ ceuˬ gaˇ, yawˇ teˇ tcuh htaˇ hk'e ngaˬ hk'a biˇ teˇ gaˇ. A lehˬ a hk'aˇ ngaˬ awˬ to a G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.